Ahí. Ahí te quedas por ahí. No, pero esperen que la prepare. Bueno. Ahora sigue la bendición del fuego por parte del Padre Camilo. Muy bien, bueno. Dentro de nuestro ceremonial estado tenemos oraciones y reflexiones sobre distintos temas. En este estado acoge toda actividad humana, la formación integral de la persona. Hay una bendición especial muy antigua para bendecir el cuerpo. Hacia ti, Señor, se levantan nuestras almas y todos decimos, y en el fuego de tu amor se encienden nuestros corazones.